Siphindile saphuma emanqwanqweni isikolo iHilltown Comprehensive High School. Esi sikolo nesizinze eNcukhwebe kwaMaqoma eyayisakwaziwa njengeBhofolo sibuye no-96% kwiimviwo zophela konyaka zika-2025 zematriki. Asaphelela ke apho uLulutho Dumalsile obengomnye wabafundi bebechophele iimviwo zabo zematriki kwesi sikolo, ungomnye wabafundi abathe bawongwa yiNkulumbuso yePhondo uOscar Mabuyane njengabanye babafundi abaphumelele phambili kwiphondo leMpuma Koloni. uLulutho Dumalsile obebonakala othukile icelebration ayenzelwe sisikolo sakhe uphefumle wathi silapha ke noLulutho Dalisile ophumelele emanqwanqweni apha eAmathole West ofunda apha eHilltown Comprehensive High School. Kha sicela nje utsho wena njengobubona ezintshukumo zingaka ezivuyisana nawe uziva njani wena? It's always good to see bangabani efforts azenzayo appreciated by abantu like around njengoba sithetha ke offline as much as bana uvuya kakhulu but you feel like you could have done better. Yes. I'm not really proud of it. I feel like I could have done more. However, I'm really grateful for inobucinga into yobana yintoni lena ikuphazamisileyo okanye kuphi apho where you feel like you could have improved? I feel like I could have improved overall, like all of the subjects. I feel like I could have put in more effort, I think. Okay. Now, njengoba uachievile ke what can you advise ezinye grade 12s uphuma kwisikolo esine history of ukwenza kakuhle, into nono advise ukwenzela into bana kubekho abanye olulutho abafana nawo bazawuphuma kulonyaka ka2026? I would advise them to give it their all. Like matric is really exhausting and demanding, so like Mabanga fall into the trap of thinking that they can balance everything at once. Like just focus on your studies. Principal umnumzana uSintu Jaxa uye waphefumla wathi right now sinaye uprincipal uSintu Jaxa. Principal, into yakho lena yokuachieve okwakuthe wafika apha esikolweni ijikile itrajectory yesikolo, uziva njani ngezi results zalonyaka? Mandibulele lebo bulise ke nako listeners our news. I'm overwhelmed, very overwhelmed with the results. Nokuthi ke without i-Hilltown community, xa ndithetha ke nge-community yase-Hilltown andifuna uthotishala whoever lapha esikolweni, the one ogada igate, the one ophekayo ekitchen, whoever olapha esikolweni ocontributayo ngendlela enza ngayo contribute towards the results. So as the results for me means a lot,
Because remember last year, we dropped from 100% at 2023 sang 93% last year. But this year we improved with 3%, which is 96%. And ke ngoku kulo 93, kulo 96%, sorry, sinomntana ongululutho Dalasile. Wafikayo just now izolo befumana i-promotional award for being number 2 eAmathole West. Kona icategory ke ebizwa ngoba zi-historical disadvantaged institutions. You'll remember ke apha Amathole West will be Hilltown, will be St. Matthews. Then nakwezinye district ke so ke sifumene kulo category ze-Hilltown that ululutho placed number 2 on that category of number where historical disadvantaged school with good grades. As much as Bake Umva esitshona that she is not pleased because physics and maths is emulated down, but she's got 5 level 7s and 3 level 6. So for me and for a school and for a Hilltown community, the alumni and whoever that is behind us, this is great. This is putting the school on the map in a good way, which is good. In other words, it's a market on its own. As much as we are so overwhelmed, we don't have place, a hostel, but I can assure you, as results, they also play a crucial role in going inside enrollment in school. Now, as Ndafika upper in school in 2020, then we were 157 enrollment, but today it's in a 468 based on results. And in the spin a sense again go very proud is that it's 96% pure maths and physical sciences, not any other subject, because they are specializing in science, but it's in school. So as much as one would like to be 100% akwenzeka, but siyavuya and naxawungena in details now with statement of symbols zabo bapasa with flying colors, equality yodwa. On top of 96%, it's not 69% were bachelors, which means abantwana abayi 29 bachelors kula 96. There were 44 in total. So yeah, we're happy. We dropped, of course, we number of distinctions as compared to 20 class of 2024, wherein we had 24 distinctions. We dropped Z4. I mean Z18 this year. But again, you type statements sometimes we are jong we fika kubaleko level 6 bodwa, so we happy. Waze yena uceba nabafundi baphefumla bathi ceba masithathe lithuba sikwamkele apha ku Our News. iHilltown isikolo esakhupha inkokheli eziphume ezandleni ezifana noMandela nezinye siyaphinda sibuyela kumanqwanqwa phezulu ezohlohlo mfundo apha eEastern Cape and South Africa at large. Niziva njani ni community yalapha eHilltown ngale pass inhle kangaka? Mandibulele msasazi. Okokuqala andikwazi ungabuleli ialumni. Ialumni iye yafika apha yasitshintshela ootitshala ababekhona. Yasifakela uprincipal uJaxa nabanye ootitshala. Kwabakho utshintsho kakhulu kwesi sikolo. Kangangento kokuba sithe nje singene esi sikolo sabe uprincipal sabe sefumana u100%. Ngenxa yokuvuya ke esasinako singabahlali balapha. Sanyanzeleka into kokuba sixelele uprincipal nestaff uba siza kunenzela itheko ngalo 100% niyena menza. Sikhuthaza futhi kokuba bekunga u100% angangapheli. Abahlali bake balapha ebunqophebeni yile nto bendiyithetha apha eyokokuba baziva bechulumancile ngokuba sizifumana ezi results zilolu hlobo. Sibe nabantwana abafana noDalasile abasuka kwezinye indawo but bazokwazi ukuphucula imeko yaseNqokwebe. Yonke loo nto ke yenziwa kukuzimisela nokuqinisekisa kootitshala noprincipal nangentsebenziswano ephakathi kwabo
uyayibona nje intsebenziswana uyibona kwi-results. So yiloo nto ke sithi ke abantu balapha ebungcuphekeni bebonke nje bayonwabele le into yokuba sibe namhlanje sibe kumanqwanqweni siyi-Hilltown. Mandithathe lithuba ndikwamkele ku-Our News. Uzawuzichaza nje igama lakho, utsho nje intoba le nto yokupasa kwesikolo senu kangaka, and also ukupasa kukaLulutho ade abe ngunumber 2 eAmathole West, ikwenza uzive kanjani, ikukhuthaza njani wena as ugrade 12 ka-2026? Okay, igama lam ngu-Owampendu. I'm doing grade 12 of class of 2026. uLulutho has always been schoolmate sethu esikind. She was always determined, and into ayenzileyo ngoku isibonisile uba there is no limits. Noba unokwenza ntoni, but if you set your mind to it, you can do it. So singu-class ka-2026, we are highly motivated. Njengobone ne-energy yethu, we are highly motivated, and ke ngoku siyamvuyela uLulutho, and also nezinye ii-learners zika-2026. And upasa kwesikolo sethu shem, ootishala bethu baya-make sure uba soloko singena i-extra classes, siyakwazi ungena nango-3 ekuseni. Just for us, for them, they are making sure uba thina sine-future ebright. So together with ootishala bethu, sinootishala abanje esingasoze singakwazi ukupasa, because they always put thina first. Bayakwazi bona ubeka into zabo bafuna bazenzile nge-weekend, babuye bazofaka thina eklasini because bona bafuna i-future yethu. So thina singu-class of 2026, kulo 96% ebethe u-under ba sizaba nochatha. We are aiming to do higher than this. Maybe singafika naku-national, who knows? So we are highly motivated, and siyayibulela into yenzo uLulutho, because i-history lena iyaqala ukwenzeka le nto apha, and we are very, very happy. Thank you.